Koṃṃool kōn aṃ alwōj video kein kaemān ilo katakin kajepḷaaktok. Eḷaññe kwō jañin alwōj video ko juon, ruo im jilu, jouj im alwōj er ko bwe eḷapḷọk aṃ naaj meḷeḷe kōn katakin kajepḷaaktok. Ij wōnṃaanḷọk rainin im katakin kōn juon wāween in bōk ministry āinwōt juon ri kaenōṃṃan ikōtaan baaṃle ko ad, eklejia ko ad, im ānbwinnin Kraist. Baibōḷ eo, naan eo an Anij ej juon menin letok eṃṃantata ñan kōj. 2 Timote 3:16, 17 ej kōnono kake men in. Ijellọkin an kajoor im ej mour eo, Hibru 4:12, ej lukkuun naan eo Anij ej kōnono im tōlḷọk kōm ilo wāween eo jej aikuj in mour ilo mour in.